Sani takuk tai bukuk song belai belai no norong bagai big breaking news to faika omongka sini khasuksa sini David Murasing bo sal kedek ma romboi ha bo sal kedek ma romboi o tipra hasteni sini dili jora yakung baino himbai thangani hinei bo amsuke sal kolokma thuya chaya khayei bo wansugui faimani bini o samung no jesa kai fano sarnani hinei bo thuya chaya khayei bo wansugui faimani phiaba bini o wansukmung kai bini o sacrifice khlaimar no bo success khlainan bagai bo miani salo bo otipra hasteni joto gothar mondiro thangei tui gothar sarsawui ha gothar tuiei gothar gola tuiei bo motarong thani duai sanka tamni himke bo otipra hasteni sini dili jora gari kaya ha birkhung kaya otoriska kaya yakong kongni baino himbai thangani hinei bo motarong thaniwo duai sanka khapani takuk tai bukuk song hingkai o kogrno tuino tini norokno sanani bagai tini norong bagai belai no big breaking news norong bagai tobi family khapani takuk tai bukuk song gobang masini luku tofani bisingo wansuk laiei tai podre po tini bukhawo jotono janija wansumung tuiei tini bini kokno tuiei lukurok wansugui tongoi mano khapani takuk tai bukuk song o hasakawo gari gobang manu tongo o hasakawo kusuk sakatoi binai birkhung gobang man tongo bini nukhungo rang puisa kri de gari kri de pelen kri de bo tamni bagai tini yakung bai himbai bo thangani bagai bo amsukai tini bini bukhawo bo wansuka phiaba lukurongni thaniwo o okno tuiei gobang mano doubt ngai gobang mano proshno joto lukurong thaniwo tongoi mano khapani takuk tai bukuk song phiaba bo tini gari tongphano ha kusuk sakatoi binai aeroplane tongphano otoriska tongphano nog nukhungo rang puisa tongphano phiaba bo tini yakung kongnoi baino o tipra hasteni simi dili jora yakung baino sakbai thang himbai thangnani nei bo wansuk ka khapan takuk tai bukuk song phiaba bini o wansukmung tei bini o je sakno sacrifice khaimani aboni main murda tamo obono se kahamke saimana nangnai takuk tai bukuk song o bini wansukmung tei bo thangnani hinei yakung bai jeta wansukmani oboni main murda thakba main bisingni imang o imang no norongno tini srai kai sawi nan bagai ang o video norong bagai tobai famase takuk tai bukuk song phaidi sing main topic haikaba main murda ni bukhago sing tabuk thanglainai engke khapani takuk tai bukuk song sini borom gonang David Murasing bo tini o hasakawo malkhung tongoi ha birkhung rok tongoi o turiska rok tongoi bo tini tamoni bagai bo tini sakbai thangno yakung kongnoi bai himbai diliwo thangnani bagai bo baidong kha khapani takuk tai bukuk song bini o baidong mani tei bini o bukhani wansukma romose जों kahamke cherei sbai sukrumbai जों srai kai जों sawi malainani nangnai takuk tai bukuk song engke phaidi bo tini o hasakawo gobang mano gari tongo lokho gari tongo ha tei gobang mano kusuktui biri thanai birkhung rok tongo phiaba bo tini o birkhung rok kawi maliada malkhung rok kawi maliada bini nog nukhungo tei bini pocketo rang kri khada bo amsukda big rang kha bo amsukda suglia bo amsukda o hasakawo bo yakungba himbai tini diliwo thangnani nakha khapan takuk tai bukuk song phiaba main bini yakungbai himbai thangnani hinei bo jeta wansukmani bo jeta planning bini sakno sacrifice khainani hinei bo thuya saya khayei bo amsuk jora bo wansugui family bini o wansukmung o bisingni kogromose जों phaidi tabu srai kai जों sawi manlainai जों jotono saimanu 2018 o IPFT bai BJP jokhonte alliance saikaba godalayei sarkar khamani yagulo IPFT joto khlainai tipra sata khuktai bukuk songrongno tipra len no sanlakya tamni hingke sini 19 ta dofaro borok o tipra len manka hingke aboni bisingtida kisisa suk sini dofaro phiok jano tei sini dofaro te kisa sukda sukiwo thangsokino hinei o tipra len no sanlaimani phiaba paithako o tipra len bo जों manliya phiaba o tipra len sanoi manyani swkangno IPFT jokhonte BJP bai jutngei ha kothalayei tongmani phiaba jokhonte koyek bosoni pore hingkaino o IPFT motharokbo bai thangmani जों nukjaka phiaba afru जों o tipra len salaimani abo mungsa जों manliya phiaba aboni yagulo jokhonte 2021 ni sini buba grabai tuijung jagai kaisa thansani lama hnei tipra motha hnei o tipra hawo kaisa pati songchalaimani
tei o motha haikaba o thanchani bisingpino haino hai greater Tripuraland salaimani tamni hingke sini o 19 dopha rongno kahamke yok sama rwnani bagui o greater Tripuraland no salaimani phiaba o greater Tripuraland bo sing manliya phiaba o greater Tripuraland bising no tei kaisa Tripura sarongno yok sama haikaba Tripura sarongno tei kaisa power khomota da reui mano hinui 125 amendment bill obono bo salaimani phiaba obono bo sing manliya tei obono bo singno rwjakliya phiaba tei aboni bisingo sini ADC elakao BC election obono bo salaimani phiaba omorongno bo sing rwjakliya tei sini yapao tubui maliya phiaba sing sini je o greater Tripuraland abo bo manliya ha 125 amendment bill salaimani abo bo sing manliya sini ADC elakao BC election khalaiani hinai salaimabo abo bo rwjakliya phiaba paithako hingke Tripura sarongni thina haikaba Tripura sarongni bobishot tamongnai phiaba naharui naimani phiaba sini Tripura sarongni bobishot last karo buibai bismao kasukjangnani tei butharjangnani ha toktarjanani satokjangnani obo simisi tongsio khapan takotei buksong aboni bagno sini khasuksa sini borom gnang David Murasing bo tini o imangno nuhurino tei o jungjal Tripura sarongni bwskang salo jeta dukho kosto jeta satok tekto satok jagmani abono nuhurino bo tini bo malkhung nangya kosuk sakatei binai birkhung nangya yago rang puisa tongphano nongno kungo choleui tongphano bo tini bini sakno sacrifice khlaiui bo tini o Tripura hasteni simi bo dili jora himui thangnan bagui bini khawo wansugui yakri seka khapan takokte buksong obono bini wansumung tini bo tini MLA chanan bagiya bo tini montri chanan bagiya bo tini kaisa MDC chanan bagiya khapan takokte buksong tamni hingke sing asuk sini Tripura saro bosor sing party khlailaiui sing sini Tripura sarongno yok samarinani bagui podrepot sing sanlai phemani phiaba o podrepoto sing kaisapano rwjakya o Bharat hakotoni jara naikol tongnai bai aboni bagino tini sini khasuksa sini borong gnang David Murasing bo belaikheno bukhawo mukti klaiui tini Tripura sarok bwskangni salo belaikheno tongkesek nai belaikheno chakos tongnai belaikheno satok jangnai o imangno nuhurise bo tini Bharat sarkarni thanio o Tripurani simi dili jora thangui o Tripura sarongni manthai tei Tripura sarongni ha khosori tongmani Tripura sarongni jeta bwskangni salo teibo dukho kosto ungui tongnani o sombonde o imangno nuhurise bo tini yakongbai himbui dilio thangnan bagui bo tini baidongo khapan takokte buksong hingka aboni bagino bo tini himui thangnani bini jeta bukha wansukmani haikaba bo jeta sakno sacrifice khaimani obono bini uddesho khapan takokte buksong hingka obono sing kahamkai clear kai sing sawi manani nangnai haike norok puilan simi pathok jora Tripura Notice News Channel no naitongman bagui norokno haino hai paithogo khulumung yaparo।